Gud mɔnin, kɔmred. Dis na Kɔmred Eunice Atolu Conteh. Tide, April the 22nd, 2024. In dis ɔdio, a go rispɔnd to PRO Samura in kamin difɛns ɔf Dr. Kefela Marah wit di atak agens Ibrahim ɛn Cashbox. Gud mɔnin, PRO Samura. Yes, my younger brother, comrade, I listened to your audio. You spoke eloquently, and then your concerns are very genuine. Most of your concerns are pretty much even more of wetin yu aylayt in yu ɔdio. I know of about that. I'm very much aware of that. And I pretty much even know more than yu nɔ ivin tɔk na yu ɔdio. But that was not my theme of my message when I talk about the executive fɔ tray fɔ mek pis bitwin Sam ɛn Diana. That was also, yu mis awt di tim ɔf mi mɛsej wɛn a tɔk bɔt di pati secretariat nɔ wan de go ɛn sidɔm wit Sam ɛn tray fɔ mek dɛn reinstate am fully. So lɛ a du a breakdown. Bɔt bifo a kam to Sam in difɛns one more time again, a wan aylayt sɔntin we vɛri, vɛri impɔtant we di yut dɛn ɔf di APC, a nɔ no if dɛn kin grasp di ɔpɔtyuniti ɔ dɛn kin mis am, bɔt a want fɔ aylayt sɔntin we vɛri impɔtant na dis pati. Ɛn satin individyual dɛn we fil se dɛn wan ol dis pati ransɔm, we na de kɔntinyuɔsli de du bad na dis pati, dɛn at di sem tɛm dɛn gɛt dɛn satin blɔga dɛn, dɛn lebɛlɛ blɔga dɛn, dɛn sycophant dɛn we kin kam into di difɛns. Ɛn dɛn a ɔlso de wan aylayt da patikyula insidɛnt we a kin tɔk bɔt se di APC gɛt dis mɛntaliti fɔ yuz pipul ɛn dɔmp dɛn. Dɛn we dɛn dɔmp dɛn, we dɛn nid dɛn pipul, dɛn kam bak to dɛn pipul dɛn ed. Ɛn we dɛn pipul nɔ sɔpɔt APC naw, dɛn gɛt di majɔriti ɔf di grasrut APC fɔ et dɛn pipul ɔ tɔk tin dɛn aw dɛn pipul dɛn nɔ de. So a wan tɔch ɔn dat a little bit bifo a kam into Sam. Dis go briŋ mi we a go tɔk bɔt Mohammed Karimba Mansaray. Mohammed Karimba Mansaray na APC pikin. Lɛk a ɔlwez se, na mi na di fɔs APC yut lida we sav frɔm 2005, we stat dis na Amɛrika. Afta mi was Ishmael Head, the great Ishmael Head. Afta Ishmael Head was Mohammed Karimba. Afta Mohammed Karimba is Joseph Dean. Afta Joseph Dean, naw wi gɛt Dorissa Touray. So maynd yu do, Mohammed Karimba, aktiv mɛmba na ya at that time, de pe in dues. Da yɔŋ man de bin sikyɔ a vɛri, vɛri gud jɔb na Washington DC, a state job, to be precise. A no 100%, bɔt wi we liv na metropolitan area no. Jɔb we i ivin bin de gi jɔb dɛn to Sierra Leoneans dɛn fɔ wok na di health field. Da man de gɛt in yon ajɛnda durin di tɛm we, as in tenure as a youth leader, i tɔk to wi ɛn mɛni ɔf ɔs se i wan go Fritɔŋ. Da tɛm de Prɛsidɛnt Koroma de in gɔvnans. I wan go si we de stat a prɔjɛkt, go tɔk to Prɛsidɛnt Koroma, we i wan sakrifays insɛf go Sierra Leone, bigin tɔk bɔt di gud tin dɛn we di gɔvmɛnt de du to pipul ɛn travul ɔl ova di kɔntri sins ɛvribɔdi bizi fɔ rɔn di affairs ɔf di kɔntri. Lɛ in go tray fɔ rich awt to di yut dɛn, gɛt dɛn fɔ bi proactive into politics, active into politics, ɛn lɛ dɛn bigin sɔpɔt di APC. Ɛn watɛva i gɛt fɔ du fɔ mek shɔ se i atrakt yɔŋ vota dɛn, fɔs tɛm vota dɛn, fɔ kam awt ɛn rɛjista in nɔmbas fɔ di APC. Which wi ɔl bin tink dat it was a very good idea. Di yɔŋ man go Salon, go tɔk to Prɛsidɛnt Koroma, dɛn kɔnfam i agri. Dis man kam bak na Amɛrika. Maynd yu, i gi ɔp in jɔb, lɛf in famili, wɛf ɛn pikin. Karimba lɛk Sierra Leone so mɔch dat i nem in wan ɔf in dɔta Sierra. Dis man lɛf na ya, i go bak na Salon fɔ kɔntinyu. Whilst di yɔŋ man de du dat, i de du dat, i de gen in pɔpyulariti. Insɛf fil di nid fɔ se i go bigin tɔk bɔt di aspireshɔn fɔ rɔn fɔ prɛsidɛnsi fɔ di nɛks kɔmin ilɛkshɔn fɔ 2018 at that time. We Pa Yansaneh dɛn ɔl yɛri naw wetin di bɔbɔ de se, de du di tins. We di bɔbɔ kam fɔ kam rinyu in mɛmbaship, dis Pa Yansaneh, dis we a kip de tɔk naw, dɛn pa dɛn vɛri, vɛri bad na dis pati, na wikɛd mɔtalman dɛn. Dis Pa Yansaneh put in fut se Mohammed Karimba nɔto APC. Man we sav o frɔm Amɛrika, i se di bɔbɔ nɔto APC. Dɛn bigin mek tɛknikaliti wit in nem. Ɔl kayn we, lɛk a se na mi priviɔs vidio, di onli tɛm we APC de mek tɛknikaliti, de tɔk bɔt dɛn instityushɔn, na we dɛn wan du bad to satin individyual dɛn na di pati. Wi tɔk na Amɛrika, wi sɛn a lɛta, wi protɛst agens it to se di man na fully paid mɛmba, di man na APC, na kɔnstityuɛnsi dis, na yut lida, ɔl go into deaf ears. Dɛn pa ya we dɛn wan du bad, ilɛk na Prɔfɛt Muhammad ɔ Jizɔs Krays kɔmɔt kam tɔk to dɛn. Wetin dɛn dɔn plan fɔ du, na in dɛn de du. Na in mek wi de lid dis crusade fɔ mek shɔ se dɛn kɔmɔt, wi rimuv dɛn na dis pati fɔ gud. Na dɛn na di kansa na dis APC. Dɛn pa ya, Papa Minkailu, Paya Sene, ɛn naw Chericoco dɔn jɔyn dɛn. Dɛn wan na di kansa dɛn insay APC. Na da man de bigin tawa pan da bɔbɔ de. I rifyuz fɔ reinstate di bɔbɔ in mɛmbaship, Mohammed Karim Ebony Man in mɛmbaship. Dat lid to in termination of APC. Naw lisin o. Dis man we dɔn lɛf in jɔb, well-paid job. Of course, Mohammed Karimba was a manager na Bo, na in stet jɔb. Gi Sierra Leone pipul dɛn jɔb. Yɛs, i bin gɛt os. Of course, i bin gɛt os. Bɔt we pikin dɛn. Yu no, most ɔf una nɔ no aw di sistɛm de wok na Amɛrika. Una sidɔm de na Afrika we dɛn pa dɔn mislid una. Una kin kam na soshal midia kam kɔs pipul. Se, "O, luk, una sidɔm Amɛrika, de du dis, de du dat." We sɔm ɔf una nɔ ɛva gɛt ɔpɔtyuniti sɛf fɔ sidɔm na plen. Una papa dɛnsɛf we bɔn una nɔ ɛva sidɔm sɛf na plen. Bɔt na di we dɛn pa dɔn du bad, na una dɛn gɛt di sɛt ɔf una we dɛn de yuz fɔ kam kɔs pipul dɛn we dɔn liv pas una, we dɔn si layf pas una, we gɛt ɔpɔtyuniti pas una bɔt una layf, we de mek a difrɛns pas una bɔt una layf. Dɛn tɔtis, di APC bɔbɔ dɛn, dɛn gɛt dɛn. We dɛn bin de yuz fɔ kam kɔs Karimba, tɔk ɔl kayn tɔk aw di yɔŋ man nɔ de, tray fɔ difem in karakta. Una ɔlwez de sɔpɔt dɛn pa ɔp ɛn bad. Oke, APC terminate di bɔbɔ in mɛmbaship. Ɔl di we wi tɔk, di dayaspora sɛn dɛliget, tɔk ɔl kayn tɔk. Dɛn se natin. Dɛn pa nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ ɛnibɔdi. Dɛn jɔs fil se dɛn na dɛn, my God, wetin dɛn tɔk nɛf kɔt insay dis pati ya. Dɛn pul Mohammed Karimba. Una we kin tɔk se dɛn pa na siniɔ pɔlitishan. Wetin dɛn no bɔt pɔlitiks? Dɛn nɔ sabi natin pas bad. Bikɔs if na bin siniɔ pɔlitishan, we yu rimuv Karimba, di bɔbɔ de go fɔm in pati, and he's from the north. Usay i gɛt fɔ tek vot frɔm mɔ? Na frɔm di nɔt, bikɔs pipul dɛn gɛt simpati fɔ di bɔbɔ at dat tɛm. Mohammed Karimba bin dɔn mek inroads. If APC dɛn we na bin siriɔs pipul dɛn, dɛn bin gɛt gud intɛnshɔn fɔ pipul dɛn, dɛn bin biliv se the young shall grow insay APC. Dɛn fɔ bin ɛnkɔrej di bɔbɔ fɔ kɔntinyu. Ɛn dɛn tɛm de, most vota dɛn, dɛn nɔ fɔ bin agriv. Dɛn fɔ bin kɔmɔt bikɔs ɔf Mohammed Karimba sek. Anɔda yɔŋ man, dɛn apil to a yɔŋ man fɔ gɛt into pɔlitiks. Karimba bin de go na kɔlɛj dɛn, go na skul dɛn, go na sɔbɔb, go usay dɛn nɔ de rich, we dɛn bin bizi de rɔn gɔvmɛnt. Bifo dɛn ɛnkɔrej di bɔbɔ, dɛn bigin plan se, e, di bɔbɔ ya na pɔpyulariti i de gen so. So the only crime Mohammed Mansaray Karimba committed was fɔ gɛt an ambition fɔ bi a presidential candidate. Na di onli kraym Mohammed Karimba committed. Di APC terminate am. Not only terminate am o, di yɔŋ man go fɔm in pati. Dɛn we ilɛkshɔn tɛm kam bak naw, we dɛn dɔn kik am awt o, dɛn se no to APC o, APC pikin o, na dɛn tɔn bak go mit am se fɔ kam ɛndɔs APC. We i nɔ du am naw, i go ɛndɔs SLPP ɔ whatever i du, dɛn et di bɔbɔ naw fɔ dat. So una de si di scenario aw i de ple awt na dis pati. Dis go bring mi kam to di sem tin naw. This is how dɛn du Sam Sumana. Sam ol di second highest office na da kɔntri de as a vice president. A nɔ no aw mɛni tɛm a gɛt fɔ reiterate di fakt fɔ se na wan gren pɔsin de vot fɔ na di tikɛt. Yu ɛva go vot, yu vot fɔ prɛsidɛnt, vays prɛsidɛnt? Nɔ, na di prɛsidɛnt. Dɛn bot in a ticket. You know, the advice to President Koroma was totally wrong. Wi nɔ no di ishu bitwin Sam ɛn Prɛsidɛnt Koroma. Lɛk a ɔlwez se, it's a personal issue. Dɛn ɔl tu na brɔda-in-law dɛn. Naw, if dɛn wan na bin siriɔs pɔlitishan dɛn, afta di pa dɔn silɛkt Sam fɔ go to di sɛkɔn rawnd, dɛn fɔ dɔn se, "Pa, lɛf am, lɛ wi dɔn dis tam." Bɔt bikɔs dɛn yon ambishɔn na fɔ dɛnsɛf, dɛn sɛlfish, ɛn dɛn lɛk fɔ gɛt ɔda pipul dɛn awtsayd, ɛn no se dɛn bin no se Sam na vays prɛsidɛnt, Sam go bi anɔda kɔntɛnda pan di ɔpkɔmin ilɛkshɔn, ɛn Sam go gi dɛn rɔn fɔ dɛn mɔni based on the fact that Prɛsidɛnt Koroma bin dɔn de pafɔm so wɛl, ɛn na dɛn tu de na di tikɛt. So obviously, Sam gɛt fɔ yuz da platfɔm de fɔ kampen, ɛn dɛn nɔ gɛt natin fɔ rayt om fɔ as a ministers, bikɔs di majɔriti ɔf dɛn fel. Wetin dɛn du? Dɛn tray fɔ ɛliminate Sam. So PRO Samuel, my argument is very different frɔm wetin yu de se. Mi agyumɛnt nɔ se, o, wetin yu aylayt o, fɔ se i nɔ apin o. Nɔ, nɔto dat a de se. Wetin mi de se, Sam fɔ gɛt a fair playing field, wherein dɛn fɔ reinstate am bak. Bikɔs APC, una gɛt fɔ lɛf fɔ de sɔpɔt dɛn pa ɔp ɛn bad. Di sem we we dɛn kik Sam awt, dɛn kil in drim, rayt? APC wan 2018, wi ɔl si we dɛn go gɛda mɔni. Dɛn go gi da munafiki Alpha Khan 500,000 se i fɔ go gi Sam. I pul bak di mɔni bak. So mind you, ɔl da tɛm we APC gɛt rid ɔf Sam, Sam was not getting paid a dime. Di majɔriti ɔf dɛn ivin avɔyd Sam, distans dɛnsɛf frɔm Sam. Dɛn mek di ishu luk so bad, lɛk fɔ se Sam na in na di bad mɔtalman. We in return, na dɛn na di bad mɔtalman. Oke, nɔto Sam. Oke, naw dis man we una dɔn distans, una dɔn kɔt ɔf, una nɔ gɛt natin fɔ dil wit am. We ilɛkshɔn tɛm kam naw, una no se wi nɔ ebul fɔ win. Una go to am naw, una se na una brɔda. Mind you, una se na una brɔda. Alpha Khan kam na tɛlivishɔn de tɔk, in yon pepa, wi dɔn tɔk to Sam. So if dɛn gi Sam mɔni naw, af ɔf di mɔni, ɛn dɛn nɔ ivin gi ɔl ful di mɔni sɛf o, Alpha Khan tek de bak. So if dɛn gi Sam af ɔf di mɔni, dɛn Sam in si rizin naw se to insɛf, wet o, dɛn pipul ya rimuv mi frɔm APC. Dɛn kik mi awt. Dɛn distrɔy mi pɔlitikal karia. Naw dɛn want mi fɔ kam ɛndɔs dɛn, lɛ dɛn win, lɛ dɛn pɔlitikal karia de kɔntinyu. Where did they left me? So mind you, dɛn fil se Sam we dɛn ɔl vot fɔ rimuv, nɔ fɔ vɛks. Bɔt dɛn we wok wit Prɛsidɛnt Koroma fɔ 10 ia, we nɔ du shisha. We Prɛsidɛnt Koroma luk, i nɔ gi dɛn flag bearership, i gi Dɔkta Samura. Te tide wi de si dɛn we dɛn de fɛt Dɔkta Samura ɛn Prɛsidɛnt Koroma. Wi de si dɛn o, te tide dɛn vɛks. So if dɛn kin vɛks we dɛn ɔndapafɔm as in the MDAs, na di ministri, dɛn dɛn fil se Sam we dɛn jɔyn an fɔ rimuv, dɛn sidɔm, i nɔ gɛt natin, Sam nɔ fɔ vɛks. So we Sam nɔ ɛndɔs APC, i tek di mɔni, na di et dɛn et am so te tide. Yu no, mi dadi kin se, when you correct a fool, i de et yu. Bɔt when you correct a wise man, i de go fɔ rɛspɛkt yu. So dɛn una rid bitwin di layn naw. So dɛn want Sam, fɔ lɛ Sam kam ɛndɔs dɛn, dɛn yon pɔlitikal karia kɔntinyu. Di sem to Karemba. Dɛn we nɔ du am, dɛn et Sam. To up to this day, to dis prɛzɛnt ilɛkshɔn we pas, so di wan we jɔs dɔn kɔnklud Jun, Sam, sɔmbɔdi go bak we mit dɛn se, una reinstate Sam, dɛn want fɔ sɔmbɔdi fɔ go Kono. Chericoco se bak, dɛn nɔ de reinstate Sam bikɔs Sam go kam gi dɛn prɔblɛm 2028. So dɛn rada lɛf di ishu so. So mi tim ɔf mɛsej usay yu de kɔmɔt, mi brɔda PRO, is totally two different. A de tɔk ɔf wetin di pati du to Sam ɛn wetin di pati needed to do. Mi nɔ de go krɔl into ɔl di af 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 ishu dɛn lɛk aw yu pinpɔynt. If Sam gɛt ishu wit chif dɛn naw, Sam gɛt ishu wit individyual, lɛ dɛn dil wit am. Dis go bring mi kam usay a tɔk se Sam ɛn Diana nɔ gɛt pis. A si mi brɔda Tony Konomani, and most of the things you said about Tony Konomani is true, bikɔs wi ɔl si we Tony bin gɛt outburst na soshal midia. Bɔt lɛk a se, Tony opinion against APC ɔ ivin Prɛsidɛnt Koroma nɔ de afɛkt wi rileshɔnship. Yɛs, Tony tek frɔm mi las ɔdio, i go na Facebook, i mek ɔdio se Sam ɛn Diana gɛt pis. Bɔt sins na mi brɔda, nɔmɔ a engej am na soshal midia. A go na in PV, a tray fɔ mek i no mi pozishɔn. I stil de difayn se dɛn gɛt pis. Wɛl, lɛ a ansa naw pɔblikli naw. Yu si, wi ɔl gɛt fɔ bi fia na layf. Ivin if yu nɔ lɛk satin individyual, bɔt bi fia. Dis APC we wi de pashu, wan ɔf wi ajɛnda na fɔ mek shɔ se ɛvribɔdi gɛt a clear and plain playing field. Lɛ ɔlman kam rɔn. So we dɛn bit sɔmbɔdi, kɔnfyushɔn nɔ go de egen. Kono, a nɔ kia aw una se, una spin am so, una spin am da we. Pipul dɛn de te dis de we jɔs ol to di fakt se na APC du Sam dis, na dat mek dɛn nɔ go kam APC. So na APC du Diana dis, na dat mek dɛn nɔ go kam APC. Tony Konomani, to ansa yu kwɛstyɔn, pis nɔ de bitwin Sam ɛn Diana. Yu no, dɛn jɔs go tɔk. Oke, lɛ mi aks yu, is Sam APC? Sam is not APC. So when Sam is not APC, aw Sam gɛt a fia chans naw? If Dɔkta Samura want pik a running mate frɔm Kono, aw Sam gɛt fia chans fɔ lɛ dɛn silɛkt am? So di onli tɛm we wi si Diana ɛn Sam go tek pikchɔ, foto ɔp, a kɔl am foto ɔp. Bikɔs Diana gɛt di upper hand fɔ lɛ dɛn silɛkt am. But Sam did not. So Sam jɔs du am nɔmɔ bikɔs sɔntɛm pipul dɛn go tɔk to am. But in fairness, if Sam APC, dɛn dɔn reinstate am? Nɔ. Wetin di Anami dɔn du fɔ lɛ dɛn reinstate Sam? I nɔ du natin. If i du am, mi nɔ no publicly. So, na in mek a tɛl yu se pis nɔ de na Kono. Di pati sɛkritari nid fɔ go sit dɛn tu pipul ya ɛn tɔk to dɛn, lɛ wi no udat de lid na Kono ɛn reinstate Sam fully. That was the theme of mi mɛsej. So ɔl di tɛm una de kɔm, una de agyu, una nɔ nid fɔ pe, una fɔgɛt fɔ pe atɛnshɔn to di simplest tin dɛn we mi aylayt fɔ se dɛn vɛri, vɛri nɛsisɛri fɔ bi dɔn na Kono. Egen, a op se una go ɔndastand dis. Wi nɔ gɛt fɔ gɛt a back and forth ɔf naw. So di tɛm una se pis na Kono, Diana ɛn Sam dɔn mek pis. Aw dɛn mek pis? Sam is not APC. So dɛn jɔs tɔk nɔmɔ lɛk brɔda ɛn sista. Dɛn squash dɛn differences. Bɔt Sam nɔ gɛt di opportunity fɔ lɛ Samura, Dr. Samura, fɔ silɛkt am as running mate. So if Sam nɔ gɛt di opportunity, that's very unfair to Sam. So my bone of contention with the party executive is to reinstate Sam fully and make sure se Sam become back an APC member ɛn Sam go gɛt ɛvri opportunity either fɔ bi selected or contest in the next election for flag bearership. That's my theme of my message. So if in ɛn Diana de tɔk, dɛn sɔpoz to tɔk. Wi want dɛn fɔ tɔk. So, ɛn dɛn wi ɔlso want fɔ no udat de lid na Kono. Dis go briŋ mi to di pɔynt we mi brɔda PRO Samuel tɔk se dɛn fɔ identify new leaders. I do not have no problems with that. Because those two people have been become a chaos in a back and forth, back and forth na Kono. So if Kono pipul de identify se dɛn nid a new leader, that is up to the people of Kono. I've spoke about that before, se pipul dɛn na Kono nid fɔ rayz ɔp ɛn tek a leadership role. It's up to the individual we si insɛf fit fɔ se, a nid fɔ chalenj dɛn man, lɛ misɛf mek misɛf known na Kono. Nɔto Eunice Tolu Conteh gɛt fɔ go de ɛn pɔynt udat fɔ kɔmɔt as leadership. Wi kin onli tɔk lɛk aw wi tɔk bɔt it ɛn dɛn tek am tide. So a op mi yon rispɔns ansa most of the questions. Di ɔda tin dɛn we yu aylayt, mi nɔ go go into. A ivin no mɔ dan wetin yu tɔk. But those are things we apin afta ɛvribɔdi ɛls vɛks. Bɔt whatever sɔmbɔdi gɛt wit Diana naw, mi big sista, sɔmbɔdi gɛt wit Sam, bɔt mi padi, dɛn go tɔk to dɛn individually. Bɔt mi yon mɛsej is very simple and clear. Yu no, dis go briŋ mi to a pɔynt we a go rispɔnd to Ibrahim ɛn Cashbox. First and foremost, a wan tɛl dɛn that, you know, those gentlemen have been doing well on social media to some extent. Una lisin mi very carefully. Bikɔs soshal midia, we yu de de fɔ lɔng, there are times dɛn we yu de du gud, there are times dɛn we yu de du bad, there are times dɛn we yu off the script. This is why I don't make audios all the time. Ɛn mi audio is just pertaining APC issues, period. Bɔt di rizin way a kam to Dr. Kaifala in defense, ɛn a go du dis fɔ ɛni APC pɔsin we a no se di APC pɔsin de wok fɔ di kɔntri ɛn di pati. Wan tin bɔt Kaifala, Kaifala Maya nɔto pɔsin we gɛt vuvuzela bɔbɔ dɛn. In ɛn Dr. Samura gɛt wan tin in common. Dɛn nɔ gɛt brayb bɔbɔ de, brayb bɔbɔ de kayn tin dɛn fɔ de biɛn dɛn. So yu nɔ go si a lot of people highlight di gud jɔb we Dr. Kaifala de du fɔ di APC. Yu no, bifo a rispɔnd to Ibrahim, a wan tɛl Ibrahim se, dis APC pati we yu bin de luk dɔŋ upon, we yu at one time, na una ɛp fɔ distrɔy dis APC on social media, we yu bin de se ɛvri bad tin without doing your research properly. The governance of EBK, yu na wan pɔsin we bin de mislead di jɛnɛral pɔblik. Yu bin de mislead di jɛnɛral pɔblik, se APC sayn dis kɔntrakt, APC tif, APC du dis, to an extent yu ivin lid a demonstration. Ɛn Ibrahim, you know, the funny thing about you, my friend, yu na APC pikin. So if yu bin biliv in the ideology of APC, lɛk aw yu de vɛks so naw to the extent we yu de disrespect Dr. Kaifala Marah we gɛt mi involve, we yu de ivin insɔlt am, aw kam if yu bin biliv in APC so much, yu nɔ bin kam in APC rescue when APC needed men with vein fɔ difɛnd di APC? Yu lɛf di APC sink, ɛn yu na di wan dɛn we suffocate APC na social media. You were very, very active misleading the general public bikɔs una quite no se di population of APC bɔku nɔ de rid, nɔ gɛt tɛm fɔ du research. You were there lying, making false statements about the APC. De mislead pipul dɛn, de promote KKY, yu nɔ du yu homework on KKY. You know, all of that we lid to usay wi de so naw fɔ gɛt Maada Bio dis opportunity. A nɔ ɛva yɛri audio we yu apologize to the people of Sierra Leone yet. But here is a man naw we dɔn fel insɛf, yu ɛp fel yu kɔntri, bɔt naw yu de kam ɔp fɔ insult one of the finest man insay APC. Yu no, APC gɛt gud individuals dɛn. Tide a de highlight dɛn pound for pound for SLPP in sɔm eria dɛn. We SLPP na bɔku tɔk dɛn gɛt, de tɔk se dɛn go skul, dɛn go skul. Na bɔku tɔk. Dɛn nɔ gɛt no leadership skill ɛn dɛn nɔ gɛt educators dɛn insay SLPP pas APC we no aw fɔ dil wit affairs ɛn situation na da kɔntri de. If wi se wi de stat wit di judiciary fɔs, if APC present Abdulai Conteh, JFK ɛn Ady Macauley, bring kam ɛni tri SLPP lɔya we de mach dɛn tri dɛn de. If wi kɔmɔt da say de, rayt, wi se wi de kam to technocrats dɛn. APC layn ɔp Dr. Kefala Mara, dɛn layn ɔp Dr. Samura, dɛn layn ɔp Richard Konteh, dɛn layn ɔp Momo Vandi. Bring kam ɛni fo SLPP pipul we de mach dɛn wan dɛn de fɔ rɔn economy naw, dis ɛn dat, ɔ ɛnitin, tek am naw. Bring kam ɛni wan ɔf SLPP. If wi se wi de tɔk bɔt philanthropists, pipul dɛn we gɛt human heart, pipul dɛn we no se capable fɔ kud tɔn frɔm a philanthropist, soba biznɛsman to politician. APC go present John Sesay, APC present Jagaban. Bring kam ɛni SLPP pipul dɛn we dɔn rɔn a kɔmpni we gɛt employee dɛn, ova 400 employee bifo dɛn kam into pɔlitiks. Bring kam ɛni SLPP pipul dɛn we de mach dɛn wan dɛn de. If wi se wi de tɔk bɔt pipul dɛn we gɛt infrastructure ability dɛn, we wi dɔn si dɛn wok, APC present Kemo, APC present Almamy Petito, rayt? APC present Pat Sowe. Bring kam ɛni tri SLPP man dɛn we de mach dɛn tri dɛn de. If wi se wi de tɔk bɔt military, APC present Paul Conteh, APC present Kouamé. Bring kam ɛni tu SLPP pipul dɛn we de mach dɛn tu dɛn de. Yu no, di list go on. A kin go on ɛn brag bɔt APC. Bɔt yu no way wi nɔ de si dɛn pipul ya, dɛn intelligence? Yu no way? Bikɔs dɛn gɛt certain individual dɛn na APC. If wi se naw wi de go to healthcare, a dɔn mɛmba, rayt? Healthcare, APC present Dr. Fofana, APC present Madina Rahman, let the late soul of Sulai rest in peace. Bring kam ɛni tu SLPP pɔsin we de compete wit dɛn tu dɛn de based on work ethics we dɛn du in las administration to di present health field naw. Yu no, a nɔ tɔk bɔt electricity ɛn ɔl. So, yu no, Ibrahim, APC gɛt gud gud quality individuals dɛn. Na a particular set of individuals insay APC, na dɛn wan ol dis pati ransom. Yu no, na de yu fɔ fokɔs yu idea. Yu pɔynt aut se Kefala nɔ kɔmɔt, i nɔ tɔk, i nɔ se ɛnitin bɔt dis gɔvmɛnt, dis ɛn dat. Bɔt kɔmɔn, man, Ibrahim, yu no bɛtɛ. There are three things we a lisin yu audio, Ibrahim, that brought to my attention. Either one, yu nɔ du yu research bɔt Kefala. Two, maybe sɔmbɔdi we yu trɔst jɔs gi yu information ɛn mislead yu. Or three, you just don't like this man. Those are the three things that came to my mind because you know why? Kefala Mara nɔ gɛt udat dɛn de go ɛn propagate fɔ am bɔt na social media. I nɔ gɛt udat dɛn de go live fɔ am bɔt na social media. Bifo Kefala Mara kam into governance, Ibrahim, rayt? Nɔ put all joke aside. Yu se da man de nɔ bin de tɔk, i nɔ bin de se ɛnitin. Kefala na jɔs a regular statesman naw. Nɔto parliamentarian, i nɔ de na APC executive. Wetin Kefala du, wetin yu nɔ no behind closed door, na Kefala Mara, in ɛn Dr. Samura, na dɛn go mek di kes on behalf of the APC people and the people of that country, we mek dis tripartite committee was born. So dat na wan gud tin we i du without making noise. Bɔt Ibrahim, if a aks yu, di tin dɛn we yu se Kefala nɔ du, nɔ kɔmɔt, nɔ tɔk pan ɔl wetin SLPP de du so, wetin yu candidate of choice we yu bin de sɔpɔt na APC du? Di candidate of choice we yu bin de sɔpɔt na APC, wetin i du, wetin Kefala nɔ du? Bikɔs wan tin we Kefala du that is important, during the election, i kɔmɔt ɛn kampen very strongly fɔ Dr. Samura again. Da man, Kefala Mara, na di onli pɔsin insay EBK administration, both APC ɛn SLPP, we rizayn 1 ia, we fala di lɔ na Salone. I rizayn 1 ia to ilɛkshɔn during di 2028. Go du da research. Na in na di onli pɔsin within both APC ɛn SLPP we dɔn du am. So we yu tɔk bɔt integrity, da man gɛt integrity te te, i kin gi yu sɔm sɛf, Ibrahim. I kin gi yu sɔm, Ibrahim. So nɔ tɔk se Kefala Mara nɔ gɛt integrity, nɔ. Dɛn certain individual dɛn de na APC we sɔm ɔf wi gɛt fɔ le wi layf fɔ mek shɔ se dis nɛks convention na klin, klin, klin playing field. Nɔbɔdi nɔ de kam wit wuki wuki de fɔ mek shɔ se di bad wan dɛn de ɔn tɔp ɔf di wan dɛn we gud. Nɔ, i nɔ go ɛva pɔsibul. Ibrahim se Ken Fire nɔ bin gɛt jɔb. Udat no am? Nɔbɔdi nɔ bin no am. Nɔ, nɔ, nɔ. Ibrahim, yu rɔng da say. Yu no, Ken Fire was a senior adviser at the Commonwealth Secretariat in London. A wan lɛ yu du dat. Yu no, lɛ yu go chɛk da chɛk de. Dɛn na New York, na wan ɔf di analist dɛn fɔ di state of New York. Yɛ, budget analyst for the state of New York City. A wan lɛ yu go chɛk da fakt bak, padi. So, yu no, Prɛsidɛnt Koroma bin kriet tu ɔfis we i bikɔm prɛsidɛnt. Wan na di Office of Chief of Staff, ɛn di ɔda wan na di Office of the Sea. Sɔmbɔdi go agyu se the Office of the Sea was created during Shekin time. Bɔt a tɔk bɔt when Salone become a democratic country. So di Office of Chief of Staff, na Ken Fire na di fɔs pɔsin we asyum da ɔfis de, Ibrahim. Oke? We i asyum in ɔfis in 2011, i led wi to a transformation conference we wi kɔntri bin go tek pat fɔ si aw dɛn go divɛlɔp Salone to middle income country budget by 2025. And Ken Fire did a very, very awesome job by da kɔnfrɛns de. A wan lɛ yu go chɛk am bak. You know, when it comes to policies ɛn wetin Ken Fire bin du we i advays Prɛsidɛnt Koroma on policy performance and contracts dɛn, we mek ɔl di minista dɛn, dɛn bin de kam ripɔt to di prɛsidɛnt, we dɛn bin ebul fɔ gɛt infɔmeshɔn tali ɔf aw ɛvri ministri de pafɔm. Di dipatmɛnt, di ejɛnsi, ɔ di territorial institutions, ɔ di local councils, all of them. Ken Fire na in sɛt ɔp da projɛkt de as a chief of staff. He also established the public-private partnership, the PPP unit na State House. Oke? Dɛn as a chief of staff, na in fɔs stat fɔ champion di Millennium Compact Award in 2012, we APC pas fɔ di fɔs tɛm. Bifo dɛn transfa am go faynans we di gret Richard Konteh tek ova. We dɛn kam lɔnch am na Silver Spring, na Maryland Silver Spring. And Richard Konteh was awesome as well. So a wan lɛ yu no se dis fɔs na wetin i du as chief of staff. Bifo i kam, di prɛsidɛnt luk am, i transfa am kam na faynans. Faynans, yu go gi Dr. Samura krɛdit for one of the fastest growing economy, and I think in 2013, if I'm not mistaken, right? Bɔt in as faynans minista, i introdyus di single account of the treasury, di TSA, we Maada Bio de blɔf fɔ. So wetin di TSA bin de du, na fɔ mek shɔ se at the end of the day, ɔl di inkɔm we di kɔntri jɛnaret within da de de, di prɛsidɛnt de gɛt infɔm of what it is na wan single akawnt. Ken Fire Mara na in ɛstablish dat as faynans minista. So go chɛk dat bak, oke? I ɔlso, during di faynans, i ɛstablish di Public Investment Unit. Oke? I rez di minimum bɔjɛt na di kɔntri to $100 at that time. Na Ken Fire na in implimɛnt dat. Oke? Na in sayn di lon for the construction of Kono Road. Te we Kono Road du so, na Ken Fire Mara na in sayn da wan de. Dɛn na in ɔlso introdyus Constituency Development Fund, we dɛn bigin gi difrɛn kɔnstityuɛnsi dɛn fɔ divɛlɔp dɛn fɔnd dɛn. So a nɔ no egen wetin yu de tɔk o. In 2013, di man ɛstablish Skills and Development Fund as well. So we yu se Ken Fire nɔ wok, i nɔ du natin, Ibrahim, yu nɔ akchuali du yu omwok. As bank gɔvna, a go aylayt wan tin. Cash Box, wi dɔn tɔk bɔt am, bɔt una nɔ tɔk di trut. Di Rokel Commercial Bank, na in sev am. Bikɔs i go agens di advays ɔf di international community we bin advays Prɛsidɛnt Koroma se i fɔ sɛl di bank. Na in Ken Fire Mara sidɔm wit Prɛsidɛnt Koroma, i advays am se, "Pa, lɛ wi nɔ sɛl dis bank. If wi sɛl dis bank, yu go gɛt istri lɛk aw Tejan Kabbah bin sɛl PNBC. Di leman dɛn go bin tɔk se, Ernest dɔn sɛl di bank, Ernest dɔn kam, dɔn sɛl di bank. SLPP, dɛn go yuz am go na soshal midia, go bigin lay, aw tins dɔn de, dɛn bigin tɔk ɔl kayn ɔf tins." I se, "Lɛ wi nɔ sɛl di bank." Prɛsidɛnt Koroma aks am se, "So wetin yu fil se wi fɔ du, Bro Ken Fire?" I se, "Gi mi, alaw mi." Jɔs di sem pɔlisi we Obama yuz fɔ bel awt di oto kɔmpani na Amɛrika, na di sem kayn ɔf pɔlisi Ken Fire yuz. I rich awt to ɔl di maynin kɔmpani dɛn na Salon fɔ kam lon di bank ɛn bel awt di bank. Dɛn bel awt di bank, we di bank divɛlɔp bak, dɛn bigin de pe dɛn. So na in mek we SLPP kɛr dɛn tek dɛn go na kɔt, di jɔj bin tro di kes. SLPP go bak to apil kɔt, Supreme Appeal Court, go apil di kes. Bɔt una kam bak na jɛnɛral pɔblik ya, una de mislid di jɛnɛral pɔblik dɛn abawt aw da Rokel Bank de bin played out. Yu no, so sɔm una nɔ de du unasɛf jɔstis jɔs bikɔs una gɛt a satin individyual ɔ individyual dɛn we de rich awt to una, we una wan promot. So una de tray fɔ nɔk di wan dɛn na APC we de du ɛkstrimli wɛl fɔ wi. Wi nɔ go fɔ sidɔm o, Ibrahim. Cashbox, mi yon Yinusa Tolu Conteh nɔ go fɔ sidɔm egen, una mislid di APC pipul egen. Nɔ, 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 sa. If una bin so kia bɔt APC, una fɔ dɔn du una omwok bak dɛn. We una de castigate di APC, de tɔk bɔt aw APC nɔ de. Ɔp to dis de, una owe di pipul apɔlɔji. Una nɔ wan de apɔlɔjayz. A nɔ go tɔk egen abawt di yut biznɛs dɛn fɔm dɛn we Ken Fada put tru palimɛnt, yu no. A no there's a bɔku tin dɛn we Ken Fada du we a nɔ go rich de. Bɔt yu go go du yu omwok naw we a dɔn aylayt sɔm satin tin dɛn abawt Ken Fada Marah. Ɛn sem tin, if una atak Richard Konteh tumara, a de kam bak difɛnd Ebo Richard Konteh. Yu no, we yu de tɔk abawt, yu de gi krɛdit to Tem Sesay fɔ kam awt de tɔk. Aw yu ɛkspɛkt Ken Fada Marah, i de lid, in na di co-chair fɔ di tripartite? Aw yu ɛkspɛkt am fɔ kam tɔk on ongoing investigation? Bɔt kɔmɔn, Ibrahim, una sɔpoz to no bɛtɛ. Lɛ mi gi yu a kes scenario ya. Yu ɛva si na Amɛrika a difɛns lɔya, dɛn dɔn atak, dɛn dɔn akyuz in klayɛnt se i kil. Yu nɛva si i kam pɔblik, i kam tɔk in stratɛji we i gɛt fɔ yuz fɔ difɛnd in lɔya? Alpha Khan we kam de tɔk bɔku bɔku tɔk. Alpha Khan na lɛk di sɔpɔta dɛn we tinap na do de ala se, "Murderer, murderer, murderer," without getting informed of aw di kes de go. Na in na Alpha Khan. So if Alpha Khan kam, i kam tɔk in gibberish, SLPP de tɔk in gibberish, dɛn de on di difɛns. Usay yu fɔ bin chanɛl yu ɛnaji, Ibrahim? Yu fɔ bin chanɛl yu ɛnaji to di ɛgzɛkyutiv, APC ɛgzɛkyutiv. Wetin di APC ɛgzɛkyutiv de du we nɔ de tɔk? Na di APC ɛgzɛkyutiv gɛt fɔ kɔmɔt naw de tɔk se, wi nɔ lɔs di ilɛkshɔn, wi nɔ de tek natin lɛs frɔm di tripartite committee except for a rerun. Bɔt Pa Minkailu sold out. Di chiaman, i dɔn sɛl APC. Di dɛpyuti, Pa Yansaneh, sold out. Chericoco, bɔt di running mate dɔn sold out. So di ɛgzɛkyutiv nɔ de du natin. Yu ɛva si di ɛgzɛkyutiv ivin go atak Chericoco, we na in na di ed fɔ rilis ɔl di politikal prizina dɛn we di tripartite committee dɔn sayn? Yu si dɛn du dat? Nɔ. Bikɔs dɛn ple di gem. So Ken Fada Marah nɔ de in no pozishɔn fɔ kam tɔk to ɛnibɔdi wetin na di tripartite in ongoing pozishɔn we di tin stil de go ɔn ɛn in na di ed. If Ken Fada Marah se i nɔ de lisin to soshal midia, padi man, aw yu de vɛks, i pan vɛks? A nɔ ebul ɔndastand dis. Yu nɔ ebul kɔmprihɛnd prɔpali. Ken Fada Marah, ɔf kɔs, i de na soshal midia. Ɔf kɔs, i lisin to ɔdio dɛn. A biliv se we se lɛ dɛn nɔ preempt di sityueshɔn. You cannot go ahead and preempt the situation we dɛn nɔ kɔnklud yet. Ɛn wetin Ken Fada min se i nɔ de lisin to soshal midia? Of course, there's a lot of distractions. Imajin yu naw, Ibrahim, yu nɔ ivin no wetin yu de tɔk abawt. Yu de kɔs di man, yu de assume otherwise when you are not even informed about this man in past and present performances record. Yu nɔ ivin gɛt am to yu dɛsk. Yu de stil de mislid di jɛnɛral pɔblik. Na di sem we yu wan tray fɔ mislid di sem tripartite committee we una nɔ bin biliv in. So a nɔ de akyuz una se una nɔ gɛt rayt fɔ chenj una maynd o. Una gɛt rayt fɔ chenj una maynd, bɔt way di insɔlt? Way di atak? Way di vɛks? Di man se i nɔ de preempt di sityueshɔn. He is right to say so. Ɛn i nɔ de lisin to soshal midia. What he meant is very clear. I nɔ de lisin to soshal midia fɔ lɛ i nɔ gɛt distracted. President Koroma said the same thing in governance. He doesn't want his governance on social media. I de wok fɔ di pipul ɔf Sierra Leone, lɛ dɛn si invisible jɔb. Naw, prɛzɛnt dez, una gɛt dɛn kindergarten politician ɔf SLPP we de rɔn di gɔvanans on social media. So una de si naw aw di ple kuk de go. Dɛn rada kam na soshal midia, lay pan una, ple gems, ɛn wi nɔ de si natin transcend to the general public back home in the country. So na dat Ken Fada Marah min. So if Ken Fada Marah se i nɔ de lisin to soshal midia, padi man, nɔto tin we de vɛks o. So yu want Ken Fada Marah fɔ de lisin to yu? Who are you dat Ken Fada Marah, yu ɔ Cashbox we Ken Fada Marah gɛt fɔ lisin to? We una na di vɛri pipul dɛn we bin dɔn distrɔy di APC. Ɛn yu, Ibrahim, yu no, a nɔ se una nɔto intɛlijɛnt pipul dɛn o. Bɔt a lot of times una go de, una lɛ una emotions gɛt to una. There's so much attack una dɔn du to APC. There's so much misinformation una dɔn disseminate out there. Have you guys ever come out and apologize to the APC? Way una fil se una gɛt dis audacity ba, fɔ kam na wi pati, usay wi pati pikin dɛn dɔn strɔgul? Una fil se una kam tɛl wi bɔsman dɛn wetin fɔ du, dɛn wi lɛf una scot-free? Nɔ, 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 sa. Da dez dɔn pas we una bin de mislid di jɛnɛral pɔblik. Pipul lɛk una, wi de wach una se, what is wrong with these fellas? Yu no, mi nɔ lɛk pasɔnal atak na soshal midia, de go back and forth. But one thing I will not tolerate, na fɔ una fɔ atak ɛni ɔf di sober-minded APC pipul we wi no se gɛt gud at at fɔ da kɔntri de ɛn da pati de. Una de lɛf di fibul wan dɛn, di wan dɛn we una de go ɛndɔs, di wan dɛn we una de go ɛn spik fɔ on behalf of dɛm. Wi no se dɛn nɔ rɛdi yet fɔ lid da kɔntri de ɔ ol ɛni meaningful position. Bɔt di wan dɛn we wi no se rɛdi fɔ da kɔntri, padiman, if una de kam afta dɛn, una gɛt fɔ de yɛri frɔm mi. Una gɛt fɔ de yɛri frɔm mi if una de kam afta dɛn wan dɛn de, bikɔs wi nid soba, level-headed pipul dɛn. Duya, usay dɛn de so? Richard Konteh, Petito, Kef Farmer and the rest of the team, usay dɛn de so? Una alaw dɛn lɛ dɛn wok. Tɔk bɔt integrity. Kef Farmer, sɔm ɔf una no, 1.5 milyɔn na in SLPP pul fɔ brayb am. I nɔ tek di brayb. So nɔto onli dɛn wan dɛn na APC o, we de wok wit Maada Bio o. Ɔ nɔto dɛn wan dɛn na APC we lɛk fɔ distrɔy ɔda pipul dɛn drim o, no. Kef Farmer, a rɛspɛkt am, Richard Konteh, a rɛspɛkt am, Petito, a rɛspɛkt am, and the rest of the crew, a rɛspɛkt dɛn. So una alaw dɛn, lɛ dɛn du dɛn jɔb. The findings of the tripartite committee, nɔto APC nɔmɔ gɛt fɔ mek am, nɔto SLPP gɛt fɔ mek am. Wi si di international partners dɛn de tɔk? No. They're doing what is mandated in front of them. Go afta Chericoco. Na in na di ed ɔf ICC we fɔ mek shɔ se ɛvribɔdi dɛn gɛt rilis. Te tide dɛn de na jel. He's not moving a finger. Bifo dɛn de pan de pas pas ɔl ova, de pas pas tɔk dɛn we nɔ nɛsisɛri. Go afta Minkailu, di chiaman, we sɔpoz fɔ pul prɛs rilis ɛn tɛl di jɛnɛral pɔblik se wi nɔ de tek natin lɛs dan a rerun ɔf dat ilɛkshɔn bikɔs wi no se wi wɔn di ilɛkshɔn. Di dɛpyuti, go afta dɛn. Dɛn sidɔm de, dɛn nɔ de tɔk natin. We Alpha kam tɔk, dɛn se na Kef Farmer ɛn ɔdas dɛn fɔ kam rispɔnd. No, na di pati ɛgzɛkyutiv. Na dat dɛn de de fɔ. Ivin do wi no se dɛn nɔ yusful, bɔt at dis jɔnkshɔn, dɛn nid fɔ go jɔs kɔmɔt. If na fek sɛf, lɛ dɛn fek am. Bikɔs most ɔf dɛn prɛs rilis dɛn na fek dɛn de fek. So if dɛn kin du di sem tin sɛf, i go tɛl wɛl. Bɔt lɛ nɔ kam de kam jomp jomp pan di pipul dɛn we de wok fɔ di pati. No, Ibrahim, wi nɔ de tɔlɔret am. Nɔ fil se yu gɛt vɔys, nɔ fil se yu gɛt fɔlowa pas pipul lɛk wi. No, no. Wi bin alaw una nɔmɔ di las tɛm we una mek mɔkri awt ɔf unasɛf. Bɔt una nɔ fil se una no ishus bikɔs yu nɔ diskɔs ishus. Ibrahim, if yu a diskɔs ishu, yu ɛn Cash Box against Kef Farmer, I will not say a word. But this is a direct personal attack on the man. Ɛn dis nid fɔ stɔp. Whosoever de fan una wit infɔmeshɔn, de fid una wit di rɔng infɔmeshɔn, una kwalifay inɔf ɛn intɛlijɛnt inɔf fɔ mek shɔ se una fɔ go bak to di drawing books ɛn du a prɔpa risach. Yu no ɔmɛni pipul dɛn de kɔl mi ɔn infɔmeshɔns? A nɔ ivin tɔk pasɔnal. If a wan go da say de fɛn mi yon ishus, a fokɔs ɔn di pati. Di bad wan na di pati, fɔ lɛ wi rimuv dɛn. Yu no, wi dɔn taya fɔ si di bad pipul dɛn stil stik dɛnsɛf insay dis APC, fil se dɛn de in kɔntrol. Na dɛn wi wan rimuv. Na dɛn fɔ bi yu paramawnt fokɔs, Ibrahim. If yu fil se yu wan kam APC bak, Cash Box, if una fil se una wan kam APC bak, afta una tɛnda apɔlɔji to wi ɔl. Bikɔs una mislid a lɔt ɔf pipul dɛn, una mislid a lɔt ɔf votas dɛn, una mislid a lɔt ɔf yɔŋ pipul dɛn. Ɛn ɔp to dis de, una nɔ gi apɔlɔji. Una o wi dat. Una no se wetin a tɔk so, bɔt na tru. Una o wi dat. Cash Box, yu ivin o wi ɔdio we yu fɔ ple. Yu klem sɔmbɔdi bin kɔl yu in rɛfrɛns to sɔmtin. So yu o wi ɔdio we yu fɔ ple fɔ lɛ wi, di jɛnɛral pɔblik, no udat bin kɔl yu ɛn se XYZ. Yu o wi da ɔdio de. Na yu kam tɔk am pɔblikli. Yu no, una nɔ fil se wi nɔ gɛt fɔ ol una to di buk, so sɔm ɔf di tin dɛn we una se. Una sɔpoz to riliz ɔl dis infɔmeshɔn we una se una gɛt. Una nɔ kam de kam ple di devil's advocate. Dɛn afta dat, una tɔn fɔ bi lɛk fɔ se una oli pas di Pope. No, wi nɔ de tɔlɔret dat, mista. Lɛ wi bigin tread cautiously, ɛn lɛ wi rɛspɛkt di wan dɛn we de lid di APC into dis tripartite, bikɔs dis na di onli op wi gɛt fɔ Sierra Leone democracy. You cannot come out and attack dis man we dis man nɔ du natin. Pas nɔmɔ naw, bɔt naw, wans pas nɔ de alayv o. Bɔt ɛnibɔdi we atak ɛni singul mɛmba ɔf di APC, we mi no se gɛt gud intɛnshɔn fɔ da kɔntri, dɔn wok, mi yon Tolu, a de kam into di difɛns. Dɛn wan dɛn we bad na APC, a nɔ de ɛva difɛn dɛn. Mata ɔf fakt, my own agenda is fɔ rimuv dɛn totally out of politics. This is why wan a gɛt fɔ mek mi ɔdio fɔ tɔk to Dr. Samura. A gɛt fɔ tɔk to Dr. Samura very hard. That's why I keep doing my homework. Mek shɔ se a gɛt am kɔrɛkt. Ɛn Dr. Samura, yu gɛt fɔ ɛp fɔ rimuv di bad pipul dɛn insay dis APC. Bɔt a go gɛt fɔ tɔk to yu. If a rich ya, a go stɔp. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. Osayi, Owayi. APC back to power soon by God in power. Dis na Unisa Tolu Conteh.